prof, une employée du KFC a mis des crispy onions dans ma glace. Elle a mis des crispy onions. Elle a mis des crispy onions. Ah. Mais madame, me dit ça sentait l'oignon dans ma bouche. Wesh. Eh, vas-y. Non, c'est trop. Wesh, des crispy onions. Crispy onions. Tu vois, elle rigole, elle est KO la go.